yense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobiriga na emerongo enena isano na ibere imense ya Kenya asitokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana asechiciro ebi negati yebinke biria urachikwemanya na gukwanera asumurubrio wense yobonjereria nigo tugukumanya asechinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebintu kuruchinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Mbiyamona sana omanchi umulia bigita sene kia Ndizi TV no basemera kwa nebuna no gendete gutwara obulgereria obuyaime igita sene kiga nebira bindeto kumira na ase omorobere wense yobonjereria tuimanyi ntara yagendete gokorekana ase chichiro cheito imense ya Kenya na boigo chinse chiri cheisiko igo manchi umulia ngwira libageri bene gokwaria ni asomorobere yiga unokoletwa sore na nche Fridah Kerubo inyora aschinse mochi mitandao na bagotonyora asense media Facebook gwetira Ndizi TV News Digital na baga asense media YouTube na bagotonyora gwetira Ndizi TV News asense moye website na bagotonyora gwetira www.ndizitv.or.ke omanchi mulieria ikaranso ike ontomere kerengereri kiago na kioroche amagori ebinto agendete koene kigwa ase chichiro cheito chinga kibono aboro kibabayiranire gucia ase chiskuru na kibu nayo moibori ekero koimoka kwenda gukora shopping yawe kero gukorera umwana go shopping iri ndaira ne skuru na kia maguri ebinto ale ase chichiro nabo igo ase sector yobo sombi na ki FA iranire nsego sina betigalete ko babuneri arenge igo mwanchu mulie na kwarega ni ribene onyare gusanga monenje imeyo morobeliga bwense yobonjeria twemanyi na ki obonjeria bagendete koba imense itu ya Kenya korendo mwanchu muligereria Horongoro rwa Gusii nigo tomanyete buna ligo rumwanyikaine ase okorusia amatoke na boigochi avocado habere bokoira ekerengo keigoro mono ase ngo kumanyibuna ase orogongo rwa Gusii amatoke nigo airete gosinaro aregete kyomogongo asokwene kibuna obonchereria ase chichiro cheito anene mono kurwa ase chiro ya daraja 2 nigo bogendete kwene kigwa ase kerengo keigoro korende kerenali gosanga na bonchereria ase sekta ya matoke na boigochi avocado nigo banyare ko bakwemurungani mononga obonjereria mbanya kubabuya ekero korengani obonjereria bumwako yiga no emyakeri ya maega humwanchi muri ento echikomanya amange ningige kogera obonjereria bwa matoke na boigo chi avocado anene mono ase orogongo rwa Gusii bogendete kuirana ense kono mwanchi muri gereria onyakore umurimi bwa matoke ninganeti gosanga naye omanye naki ngyogo chiwakorera matoka aliago igo litukori igoro na talirite echiro ya daraja 2 asinagendete gusanga no monchereria bwa matoke oyo koenda ase megondo otarire megondo oene kingango gorara matoke korugari omanyara kobaka gwiki ase chiro ya daraja 2 kwenda matoka yo anyara kobaka kwimuki kororogongo rwa Gusii gochichi county nabako ika ase county ya Narok ase county ya Nairobi nabako chinsemo chirichia Machakos ne chinsemo imense ya Kenya kwenda kogani kwa bagochia ase serikali neganeti korigia anene mone serikali ya county ya Kisii neganeti korigia factory ya matoke asoko ene kibuna na barobungo enyorera bare ribaga na boigongo enyorera bare asabene asokonia amatoka abo nena sangete no monjuriria oyo mobo matoke ekera ko ende migondo oria matoke oika oreta goika ase chiro ya daraja 2 na kiako yaoni na kibonjuriria bwa matoke wabeire asense moyaye korinde akanyara ko bakagusanga na incha sabandenga bone gamna ligoria maftari nyara ko baligo kina asense moyaye abeira kongu goiki amatoke korwa ase migondo ekiagerera kurigia matoka asense mo chichia mashinani kunembura nerega aste gutunduma torogongo rwa Gusii ndogerete gusisenigwa nembura enene kegima narani gakonyoro bokongu ekiaga niga gutumika chipigipigi wese boda kwene kibuna osoira ase migondo ime nabego kwene kinga oikira matoke ase echiro kwendekera koneria abantu amatoka yu ase echiro amaguri narongo chiara
yale tobo kongu ekiagera barabwe kero bakuimuki gote yumuntu ngari goriri ritoke rya nyari ko komenta abantu bari bakugora na barabungo nkoleta bara obokongu ekiagera barabwe bamaite ngari toke rikwanda rya twigwa ku mugondo rya tugocha ase echiro ya daraja mbili konde tetra sanga nere atomanye asobo imena ki oboncherere bwa matoke bwabeire asensemo yaye njenju ka bitu kwambuka umunya biasarande wa matoke ngo rigeme chime nara tananje nara nyaro bonchereriga emyaka itarimeke obonchererigo tataraza ngo rigeme chime nara tanao nya taraza nara bikorire emyaka itarimeke ngo toko nya bonchereriga egera twanyora kurukio nganya rugo no konkui no ngo chananya oni na nyoro nenche yane yankonyorenge abantu mbwate nkoneri nje yankoninsa alafu na barabuna batigira bawo ni guchichiro migoeta ritoke 300 150 paka 400 inje nkogenda noye naena no muntu ndetera gochapara kurumia senkorusi ne pigipigi nkoreta gochapara nari ne gari kwani igata kongeriri igori kurwe para kulina paka mugondo ntokongeiri aratari raisi yale myake ya maywese boni gando chingambo mbwa mbete kokonga singe chukurwa magantu akawani ribiya boni gato magorita yo biya igo bano goseno chumie ya kongire sasingine ibintu bya tirira magori oyo konchore nare ko konya bano toko materia ndi bintu bya kongire magori na ino moko taranga bya kongira magori to twaba na ino moko tokonga na barumba batokongeri abatoko bakanya magwa matoka kongira kurumugondo to bakanya matoka na ino bona irali goririre ikake ndobane tia tokongera na oboremi oboiga ento to konyore bya seisaine tokokorere bya sare bitokonya ngune byombe biga itoba kibese twane bonchoreri Wiyake gima omwanchi omulirire agendera gusangana inche omanye naki obonchirira bagendete koba asechichiro imeyorogongoru Gusii unotobere togosangana omonchirira bwa matoke buna aereire naki obonchirira bwa yasensemo yaye ekera kolengani omwako oyo igane miaka elia etakorinde togotika nayo ase sector yo bonchirira bwa matoke nigo togosoa ase sector yechi avocado kero monto naganitie avocado nabo igongora tole emete ya avocado nesimekire asinsemo ime yorogongorwa Gusii ekerengo kia ama chia avocado asensemo ya Gusii asichinsemo nigo kenyere ko bagi kuirana nse kondo mwanchi muriendo chiko komanya ningi gekogera chia matuka yiga abwango iga chia avocado chia ngire chikobora nabo igontwarira asabanto abangire kuna cha emete ya avocado ande tukorigora nasangete nabonchoriria avocado abakoererana kyobonchorera bwabo bwabeire asechiro ya daraja mbili anene mono ekero kurigereria abonchorera bechi avocado nigo bakuoneria mbarabare ye para eyabeire omochando monene esengencho nigo bakwegosana na bigarira abanyare ko bagiye kubutoka chibreke ko rasensemeli ya ruguru onyorenga ya siririo boroso nabo igo yabaitire mbabwati ase bakoneri anene kone nigo baganiria serikali ya county ya Kisii anene mono buna barabu bakuchibaru ebango kwene kibunanga nyora bali ase bakoneria chi avocado chiabo no mancho muri ntete kumanyanga obocholi nigo bogendete ase chiro ya daraja mbili ase chi sector chigendete gochora abarayi babo nabo igo nigo baganete bachigochora umurayi yo murunge ase sector yo ya avocado uyinyare ko baga kubayigerera amagani ali abo babwate anene mono bona imbule gase nigo tunigo baerete ngani go bagendete gutwirwa sensemeli mbabwate ase bakoneri nabo igo obone bwichi avocado anene mono barabuni go bakoira gucia sinsemo chirichianaro kuna boigensemeri ya Nairobi amagori naro abere kago konga
anene mono mna amagori ya mafuta nyarako bakagukina asensemo yabo yobosombi korwa cia avocado chikorusi gukora mugondo goikase chiro ya daraja 2 nabo gukora se chiro ya daraja 2 kwenda chinsemo imeyense ichi ya Kenya abeire kago konga kigima nabo igo ntoro chense ya Kenya negendete gwituma nabo igo korigia obonchoreria korwa chinse chiri cheisco asoko ene kibuna ngoira bare cia avocado korwense ya Kenya go chinse chiri cheisco maganete kubwatana nensemeria China asoko ene kibuna obonchoreria bwa avocado ngo kinabole asekerengo kigoro mono kolende umwanchi muri ya chinga kinali gusanga nabonchoreria ba avocado nigo baereta mange naki obonchoreria bwabo bwabeire anene monekera bagoso asemigondo basangereri cha avocado naki bakonyora obokongu asoko ene kibuna abanyara kwa bago ichori eguni naboigo amagori korwa sinsemo naki agendete kuira nanse umwanchi muri ya tetrasa sensemo ya kabere ye studio toigwe naro asabonchoreria ba avocado nare bagendete gwetera anene mono ase obonchoreria obuiga bwabo njasa morita ne Peterson sei tonkuru Kerubo ondo monchoreria weji avocado taracha chi avocado jiga njiri kole mutaracha igotoko genda tuachiri kuru ase chikale kuchiguna jinse moja bonchari chinse moja bogero bwa sumbi Nyamira tuachisangeli weta tuachirenta na kurmarani weta tuache kujibe keramo gase tutuni nabono tuachirine rie gari ororo aso bwa mochende gochase chichiro chirito gotoma anene mono guna gochenjera ya Naroko echinde chiaga na Nairobi Murorongo echinde chanda go Machakos asa koro kwa Murorongo boni no chanda to bwate biasare biga no biare buya ulimo bwa kongira mafuta jire igoro kurmonda sto go jirusi chigo toita toko gorere buye guni toko beka mafuta bigimba toko jikia tuanyora jajira ngiri na 500 sto go toma go chet na robo ko ngumbole njera ko genda tuanyora ngandrigo tigara na kende tatigalendo no gonya kole mereli bari ko bere isikobusa guni mono toko ni gorere kare tuanyora kurmonda libu tuanyora tri kiri jira tuanyora ndia mo Jones yo ko Nairobi yo ko libu na 800 mpaka libu na 200 ko bwati nganjiro ki chiro njiri kubeka na magori mono go to bwati customer to taraji jiro ko no kolete oda kire customer kwa manya jibu niega neti egere wachi koligi jinga nabo ne ji avocado matele binto bigo sale kai ori ji nyinga na koligi customer nabo jigo sale kere inse mugondo to ko wenda tuwali yumo abandu tuwabeka batwa tuwabeka jipigi mono ase jiri nyinge jipigi na jiko anda makori renda ali masabuime akero kende ase parere ngaro nyajire mesi yere isane turgi na ne propox ose pick up tuwabeka yere to sokoli go chara bona naboto bokongu bonene chiko basara mono naboto kutumia asiri jipigi tuwati yara kamukake ose tuwe kajine njiri tuwe kamboka tuwale ndase yera sara kongu ase garira etande kujime chiko kwama gosa le kajira na mono una karawo no to jitoma tuwa jirandire jia to sumburo njira uje kire na iro asto ko moje jiro sto koni una na iro na boko nyoro chia sali kire na uningi manana no soguni ona sali na boto ko ambatu bona na barito ko nria onya nale ko moe gunia na ye nusu na ro ye nusu lakini ndo mole mierdo ko ko mote na chia sali ke tanche nkorra kana jire kini jin ko ngukuru una ndu twara na ara vere ya sali matuka matambe na wanguru liyo motena romo kongu na ime na boto gwatalia sente tere kwa nyore ya kongu ya kwa nyore muamu na ande kamugute isabori ri anteri ikobu na bako nyore entere ya onchire rangi ya kongira anene mo na boto ko cheki ya jerire ono ninke njirwe sana ya kwa rando janga kera ri tuko chia bakano jiga likuru na jikuri gumono chia kurusi kaiyo bukado no moto ko nya tambe ase bari bako na jase ngi bota madi anene mono bajitige iba ni chiche karechi akongere iko jiko uno jiba ko ro jindere chia jicha sari mete ya sari kayoma avocado no motora ko nyo korageli iro ka karo tu to wacho ri ankongo watia ke vendra to chigenda to kongo to ko buruke biri to ko busa buni nyembo mwana na mwanya no rio simegete no tu na woku ine kera ko irande sukuru enda eranga ko ni komi ko ni emi abakonyere ya usikiro buli mugwagera rituko na boto ko mogoria kulingana une ngadi na ba ndo ya mot ara to eta na ndo mujiondo bo no yondo na ba teji no ndo na boto ko ire nuso ko to anda to oni kulingana rende na se ke uni ne kera kwota we uni ndo materi oliria enusu tri kwota ne uni ngimo na boto affectati sana
eko okonyora karakene inoke kiembura okwa magoji ga ne jipipi ngojo wage sabo kwanyora nga na bora betura none chiwasi cyo watumire korusi avocado lili sabumbo ke chiro lakini na boto jande ke tera dia no kole mere sengi njonjere ndo teyo twara mere go tuona ko na bobo ko mbororo ndo boto ko mafuta tware yare ko nyare kana amafuta ira nenzake ngoja kunyara twarenge ana abana baito ngoja kanyara barenge njera kera bono tenga una tuwa jago tekale liense arenge rais ntiasa matango guchuria makalio wona igere tieri ya risuneka kokole obonke bwo yasara bya avocado lakini na avocado na tokonyo nolan konyo ni onkonyo no para igoro timbwa tia sanko raki asenko beka ebanga na bonkurwe lakini kuwe bango muntu gotebi na ole kuiga mpara na asabe gadira che nono ebatuo miga mukwe antwaro serious mako raki mugwento kubika muntu okora kyonto yogotetebi no tutege to murayo ito simbara tu achora kagenda bisu no murayo ito aturigiria ase itagana yacha bakaiga ararigira sto kobera aisa bekuna mane bato kora kimpara tu aturigiria ase ka aturigiria ase atubeke no intrene tu ego kinaki asto na saga ya muchante akore kumutantira atonyore that's why tatete na simbo ito simbarati igo wono mutegi nantu magamiti achega iga arasto kobera litangani achari abangi na bachu akari iga para tuabe ro myake menge ekiaro yorenge gabana yarengo yale kunya kumanya mangana avocado ekiaro ko raba chaita avocado wala na avocado to konta biashara binda ase county lakini avocado no tokende kiamana nyendi bamanyete igo bono mbale gutuchari na ntanya ko bana atanga ngayi abale special ngono mbale bwate chikwende chimene bwate biashara bibi nene to tebo sangu chinyanya chianga ono bakoliri muntu ntoli koliri wekene na watu para tuabero for almost 5 years to para me chantu watu nere chipigi watu gaime kwa pigi ya etefio chigari go gari ende kwa para kwa sa kwa kala ya kodreki ya chire ko tumere yani kumigana metro style ko tumna kana chamu ya bira to kumigana mono wa ntuntu wa tifurito moto wa to kuoba ntu wa tasto ko igama to gotiga mesi to gaiga mugo kora kyumo go koira asto ko igama ntu bwati tuame go turi gabuna choma asa to ko igama hasta bano kwa machiwa teli tia bantu muntu batenye toko ngolikende karua soka kora kigenda wana na watu muchando ngo buno igo that's why tuantumo o simbo itarati ache atorore ata tokorera kende ntoto tebinga ki igano na babeke igano mo kono bintu bino ntu toisa mike ngala igano ntro tokona emigondo isiko balenta bata entra gaiga wako isiko balenta na wana yo watu ne piki yale ande teire ga iri kurusukara kodeki orentire bona ntu torega bali waba ko twakurwali watu ago tene ntu asabise cyali ukinaro nande ge kunyarikana umurayo yito atoriye factory atorekerega igane astokore bintu yito astokore kama matunda ituga ekiatu ngutiria abantu bande esiko iga ntu ntokole tiki ntu atikende kucheni kirimenti kurumu yanda itieli aba ko to wada avocado yito aba ko ni avocado ga na ni avocado matukata make twarure ngotore bango twache gurentu na bantu bande bose bare chiro atatiga bano tuto ntubwa tiyo gutubanga stoko bera eto tiye para igora tu arigeti to ga te tori asa to kwebera ga nyibura bangi na twana rende sa kuntoire abana lakini bano igamna to daga ko subitore bango lakini bano to sa sa ta kone ekerere ke to kwana ni kero o rai sindarati atakona to bange tor para igora ade puteke ti break ye to kiadi wana ngo sa samo kone ende gubire ndakita wapuse igata bata ne taya to to kona na kia kane ne taya aruna ta bata sa kwa ne taya bos kono to kanete bana so bisi to mo to ribaga asa bisi abange binto ache na dracha acha kana dracha ne ara kero montambe ka sa bwa ta ko bera tutu amuga ne yamala abange na ntu atunyore akubanga abandi na ntu atunyore nande ngo mo kerete awasama lede ngo Margaret Kennedy jero mo ni avocado eya sitoko ne avocado ndo bwa dia sitoko ne avocado watu chandegete ela riro wala iga santo gotoka na bana mato banyerete nyumba iga se wengo yo nto simbarati atoriyeri atoro sisto wena ndo kone ne avocado omora ne ro mai tu acha na tu abanyerete igota to tu atoriyo nto bwa dato bia sto wena ndo kone mo siga singe ndo chandegete
Obiya kegima omwanchi omurigereria abunabo abonchorere korwa ase sekta ya avocado buna bagendete korwa ebirengereri byabo kubatekana no boni abwichi avocado ase echiro ya daraja 2 kwende niko bamuganirie omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubatalira ase echiro eyo elindanyare ko bali bagagose ase bakoneria chi avocado cyabo nabanyare ko bakoerera emichando bagwetera kubatekana no gotwerwa kwembura ase avocado cyabo chikonyara ko bachikoirwa no mugoko nabo igo ase oboibi bwe chi avocado bogokorekana ekiagera mbabwati asagi yababwenete kogacha chi avocado cyabo konde ase sector ye chi avocado nigense yetu ya Kenya egendete koene kiangango kinire uchumi gose ase ngokinire birengo byobonya bwe chi avocado asegendete kurigia echiro gocha chinse chiri cheisiko kondo mwancho muri yatogotigana nayo nigotogosoa asensemo yoborusie bango akembegetenete oborusie bango KRA niko kendete kwene kinga ngoreta kere e system enya aso kwene kibuna bali bakona cha ebango kurwa chinsemo banyere kwa bakobeka omorobiro yobene na guchaka gutumika kegima nyora ekyombekyo gya KRA niko kyarwete ogochika omutinyurio omwaka olyo etabu ekiribubere 2021 etariki yemo omutinyi ogatano na gatatu ikarugo kya ase chinsemo ogochika buna kero muntu anyara ko bagako adapt a system enya elinde ko nekimna kero bakorusia ebango nabo igo buna e technology egendete gukina ngwane kibali na yanyere ko bakegosoa ase a system yo ikarua libagali emitinyi 12 korwa chitariki yuye mu mutinyo 8 omwaka w'ekiribubere 2021 goika omwaka oyo iga chitariki 31 omutinyi ogatano na kabere omwaka oyo iga w'ekiribubere 2022 kodekero kyare yare ko rigereria mbare bari banyare ko babako ba approved asensemo yabo goika omutinyo 8 chitariki 2022 ase omwaka oyo iga nigo barigeretinga chi suppliers 12 na chichoka chabeira approved asogotumeka e system eyo enya nabigo ase nsemo yechi manufacturers nigo ba approve tigo se babete abo ba adaptiri omorobere yo moya bogotumeka e system enya asoko enekinga ngurusi barebango nigo ba approve chi company 13 chyoka igo bali bagendete ko Rusia ebango nigo basabirwe asoko enekibuna abanyere ko ba ku adapt e system eyenya e system eyenya neri yeto gokwanera bune technology egendete gukina nabo igo ase sector yo bonjereria nigendete ko enekinga nabo igo e technology nero gukina re asensemeyo e technology nyinero roya rusirigwo asoko Rusi ebango ekorko nga new tax invoice management system teams inero e technology enya konde nigo ngumanyigwa nga nigo ekyombegia KRA kemugeti egetambukiro gyo kubeka technology yo asoko enekibuna oborusi ebango ngukina bora sekerongo kemerongo 35 igoro yemia 35% enere target ya KRA bagenderete ko enekinga mbachigwikirani ase omwako iga korende omoroberio yo ekyagera niko bwenete gosiekwa chitariki 31 omutinyo gatano na kabiro omwako iga nigo nyare ko bakugoskigwa na matukata atigaire elinde kyombekyo gya KRA kegenderere gosieka omoroberio yo gochikoika chitariki 30 umutinyo iga okianda omwaka w'ekiribubere 2022 onye abarusi bango mbara adapt omorobere yo munya o teams nabo bago chikonyara ko bago siekereru isiko konde KRA nigegendete koeresera ningi kiagerete ekanyara ko bage ku adapt omoroberi yo munya ase technology nya babere bakonyora obunereria asinsemo choborusi ebango niga abantu bakurusia ebanga asinsemo chichiro babeka chibesa mubuko na nechi county nchigo chikonyora na kibanyare ko bakurusi ebango kolende eligo teacher emenganye yonsi bono nigo KRA kenyare ko bage kuimuki egetambukira soko enekimna kera oyomo na bwene koru ebango yaye buna enchira ebwenete konde to gutigana nayo akere mwanchi murigeria uchumi ya Kenya nigegendete ko konga kera lituko ekero ogotara chichiro nigo amagori ebinto agendete gukina kera lituko asensemo ye sukari ndorochenga ligorire sukari ndanyara ko bali gukina ewiki eria eta nabiga sensemo ya mafuta ye chingeni ligori nabo likinete nande ndiri gochiko koira nanse kubwatikana ne chisababu
abu chinde gose ase serikali etara imukie getambukira soko ene kibuna ase sekte yo bonchererie yabe kiremeroberi ya bene nabo igokone kinga amaguri ebinto ngoira na lense konde serikali gendete kweroberia asoko ene kibuna uchumi ya Kenya gose amaguri ebinto na chikoira nanse konde abakenya niko bagendete kwemurungani kubwatekana nogo konga kubogima ekera bakogende chiro banyore ebinto byakindire nabo igo abone nabo bekera bakorete ebinto asa amaguri niko bagendete kwemurungani kubwatekana nogo konga kwa amaguri konde tigatora umirana no monto yo mukuru asorogongo rwa Gusii neratoererena naki uchumi ya Kenya yanyarire ko bage ko mu affect asensemo yaye nabo igo kugani kwaye ko rwa serikali anene mono chinga kibara chikuikaransa nabo igo kubeka emiroberi ya bene asoko ene kibuna amagima y'abantu ngogendererare kwororoba kegima asa marieta ngoro kujara di makori mokongu korungokoro sub location Kerubo location Maran sub county nona na injina ya mawa uchumi yango naire ongo boli simbarati muna kutwa hotola mune gavana yetu ya Kisii county oko andaluguru ekaro mugumela ne president yetu ya gatano William Samoei Ruto gakitema ko so wana inji abatari kwenyara ababake erinda irani amagurinse kurwa moyo amaguta yechinyeni etsabuni ujuni asobwe ngoto konarete igabana etwa batona ngore ndabu nabo ibona ndi to request ko ikala ari umuchoma na Nairobi ko mugambi yetu Samoei Ruto mwate makweyera wananchi abataka na litura sange nje yokora nono mugati tonyare kuria Biyakegima omwanchi omurigerera buna abakenya bagendete kwerera naki asensemo ya uchumi egendete gokonga anene mono chinga ki serikali egendete kweroberia bene nabo igokubeka emeroberi ya bene soko ene kibuna amagori y'ebinto ngoira nare inse kurende omwanchi omurigerera ntwarara ekyombekeri gya kebs ngianyara ko bagikorusia amafuta ase echiro kolengana n'eli rube bali getego chia ase ekyombekeri getenenerete oboncherire essence ya Kenya bakanyara kwa babatanga amafuta agosa yuare chi brand 10 taranyara kwa bakago ikerani amachiko gose birengo biri byobochenu biganeire kolengana n'ekyombe egya kebs konde omwanchi omurigerere nigo amafuta yo arusirigwe asege kegeke taringani gabeire band gose niga arusiripi korwa sechichiro nigo atenenerirwa asege kegeke nabo gokwene kinga ngo ikerani bale ebirengo biri byobochenu elinde kwene kinga ekero abatumiki bali bako bitumika gose consumers bali bago chibatumika aina ya mafuta yo mbali go chikoba gose mbali go chikotwara omochando kolengana n'ensemeri iyo bochenu korende gati yabo ase chi brand chiri komichi abete chikorusigororo gati yabo neyemo yabo nganeri ya bahari fry inero egati ya mafuta ya bete ige korusigwa nabo go fresh fry nero ikorukwa fresh fry with garlic oil mwancho muri olio iskogali ogotumeka amafuta ni nokugena kwanenga no maite amafuta yo naroro ali a frymet nande naroro a golden pure olive gold naroro ali a postman naro arina salit tili nabo igo top fry echine chigati ye chi brand chiri komi chabete chiko teninigwane kyombekeri gia kebs ase egekegeke nabo igo kwene kinga ngurigere libale nakiyekero bako produce mafuta yu ebirengo byobochenu byonsi byabere bigukirana konda se kambuni ya bidiko kura chinsemo chiri chiadika nere yabete koba affected mono asiba korusia amafuta akero chi brand chiko michebete chiko teninigwa asege keke na boigo mbabegete merobeli yabene asoko ne kibunango chibale ko ikirani ama chiko ali bekirene kyombekeri gya kebs ekiye ko ligere chi standard cha mafuta chitarasoka guchia se chichiro na boigo ko ne kinga obirengo byobochenu mbi kiraniri asinsemo chiri igo na boigo ekambuni ya poani yogo produce mafuta nero nera affected asensemo yende ekiagera se chi brand
kandi echo gati yabo ya mafuta abonguru ala chinsemo chiri igo nabo igo aso bonchereri assessment eli chikambuni echibere obonchereri bwarayiranire nse ase egekegeke ekiagera mafuta yugo ikirabono igataranchirwa goso ase chichiro ekyombekeri getenene to bonchereri asense ya Kenya ngenya teko bagekurikirwa liuko gocha chinsemo chiri elinde goteneni obonchereri abwa mafuta ayo ase chinsemo imeyense ito ya Kenya kono mwanchi muleto gotika nayo ya mafuta ebiasi mbirete ekerengo ekenene asense ito ya Kenya anene mono koru chinsemo chiri cha molo chinsemo chiri cha molo na chichimanyika ine anene mono ase okorusi asogosoki ebiasi na ubakolema ebiasi anene mono asense ito ya Kenya na ubakolema ebiasi banyara kwa bakoni agosibanyara kwa bago supply ochichinsemo asense ito ya Kenya kwende asoro gongoro wa Gusii nigo bakoimukie getambo Kerubo enda bali gikurwa semigondo ntomaite process nero rekero gochikurigia ebiasi korwa asinsemo chicha molo na bogotumeka chibroka nchiro rase migondo bakorigerie ebiasi bago pakeri ayekero kogenda wakana chibesa kwaligia transportation kora asinsemo chicha molo wikaga iga ase orogongoro wa Gusii korende buna amafuta ye echigali anyara ko bakago kina ase sector ye ebiasi yabirege ko ba affected ase ekerango kegoro mono kubwatikana no gukina kwa mafuta ekiagera barabuni bago tumika chigali anene mono chikanda asoko nekibna ebiasi bikiranire ase orogongoro wa Gusii igo ekero kurigereria amagori ase ebiasi egunieri ya premium bono iganige korwa ase chishiringi chiri busato ne chimi isano ekero kurigereria endo area 10 kg bono iganige kogorwa ase chishiringi chiminye ne 50 ekero kurigereria endo area 4 kg nige korwa ase chishiringi chimibere ne 50 nabigo ase ebiasi biri omotorero nigo kobinyara ase chishiringi emye ya mone 20 oneka nari gosanga naboncherere ase sector ye ebiasi banyere kwa bakoera na barobo asensemo yabo tibabu ase bakoneria nabigo ngorubale ebango keralituko nabigo ekero kurigereria ebiasi nabora bikia sensemo ya daraja 2 konde to kobikolera ororo ekero kwa ikire sensemo ya daraja 2 abarusie bango mbarororo kwa rusie banga chinseme chinende kwa kwenda ase chirende na arono nyagwatiga irigo se chiguni komigo chiguni sano noganetie oruseli ebango buna bale koerera ekero kogenda bono igase emegondo asomochuri asensemeri ya molo eguni bono igani ge koruko chakera chiri bubere ne chimikianda goika chiri busato nabaka ekero kurigereria transportation korwa chinsemo chiri goikoro ngorwa Gusii nigo bago charge pa eguni igonye kwagore eguni ya mosai nigo bago charge chimi sato inegune ya mokuruga chinsemo chicha molo oika igaiga soro gongoro wa Gusii ekero bari kurigereria sensemo yabo andoro chebiasi ekero bitabekiri buya gosekero byatwereirwe nabokonyoranga byanyare ko babiko gunda ekero goikire chiro na aro chi customer anene mono nabono igachi besa chiboreta sensito ya Kenya nabokonyoranga naro omochando soire ase ensemelia konde ntwasangete na barabo bakanyara ko bakoerera emechando babere bagwetera anene mono bunabonchirire bebiasi nabo igo ningi keri baganetie eserikali ya county ya Kisii nabo igo eserikali enene echikoba oncholeria erinda kwene kinga ngokini bale ebirengo byobonchiriria ase sector yebiasi yango tosange na barabuto igwe nakibakoerera obonchiriria bwabo ase sector yebiasi asamariye tangoro ku Joseph Magero injeno monchoreri bwebiasi ase jiro ya daraja 2 obonjoreri obwega bwebiasi twabakorera ase ngakire entambe lakini rende mobwate challenges chintangani tokonyora ase obonjoreri obwega bwebiasi transportation obosombi korwa ase ebiasi ebiga tokorusia tariange ensambi ligosime ku Gusii bigo bikorwa ase atambe sana moro kero gwikire more town nande kogenda ore gochima stokoro ka kerengeti tongo chiawa gochime obokomo bogo tokora ne chipara konyora chire chimbe okonyora ngekero kwanyarira omosigo sachinde gari yako bora kobogori gocha kwanyara nge transport ere igoro chipara chiri chisaregete korumaria kobogori omosigo rio nyasoki gocha serami kwanyara obwate expenses kere igoro
ko ikaige chiu na boka ngona sachine ngari gori ndiare ngoro riri rigiya kwanyora ngari gori riagure kwanyora abande mbaro bakoreta taria ibye kokoreta echamu yasoa rigo riri ku expert ko onionyo ri gusaka anto igete igoro kwanyora nga tori konyara ko ni gori erio kwanyora nga biachirense ya bidi onache sachine kwanyora ngari ogwa komboete barora abande batari ko komboa gari babwate chiabo kwanyora nga igwa komboete gari mo gotie mana no rio bwate gari yae ko chikora charigo riri kwanyora nga ko yore una bone eguni akabuni akagera buri nyamwaka akaka korubaje jetu chibuni chiri chintambe akarere toko kaoni chirubu 3,500 mugonda ali toko kagorera chirubu 2,900 mpaka 3,000 bono iga niro konyara bigwete wane karako beke transport gosine chimisa to kwanyara ngeye gotigarira igoro singi 200 chibese chigo tagetie sabu buya chogonero aba murabari bogo ikimbaro prokanero otagetie sabu ngiya na boko ya so nabo bire byasare bikomu tageto ake sabu ere ndonge umanyanga nire ngobona takogorera ire ngobona takobugoreria ogoike jiro ire ngobona takonia sachino konyarore jire lisu kwagenda yasiye tari kone kabuya kwagenda nande jire ngao oli umunyagari batabi kwa menta mafuta wono kisabu ejina bachiko bachinko ntobwata bangina bakoni sasa nekebe sachine ngo chitore twara abaye deni baoni bamanya gotoa na bakonyorondo oniri otamiro jire nejibesa ko muganya kwanyora ngatari goja jiro litukerio na bakonyora ngase chibuni chiri kwa bwata se gari kwatubutira none chibuni ibere wono inero ne chande meneto kwenya kanyora se biasare biga na mono echogonero ngo chire yara tabera ekeberake ngonyorore kwaoni rigosine chiro gete byatigaire byasi bikaigo wachira se chire iga yaite ya daraja mbiri ego bidi naende ochogeria kabire kiagera aigane county ngao na alisikwa tine county ngao maybe sajire kwanyoro kwatigale tu kwasiboka iwo sine chiguni 10 pakubo choge tokonyara kobotiga nganga ne bikebire kwanyara sachine bono yase bina bomonya gari ara kogase ngajinsa chiaerire obibekense sachine mbure konyore bitaragorwa bituntu begabu kogochimo chamambia nyore byatwere iwe yasale kile iwe nabokoya so ina ero chande menge tobwate na mono astoko riba kanto bwati chigari bone toko teneni para igoro ntobwati the specific place yora tebe ngaki nganu ebyasi bikoneri iko to chibege kando kwaganyero motejo ro ichoko goreri orora igari ntobwate chiproka chia mogondo monomo kwana nera sesimi kwa matebi ni utagete ebyasi ke wango fulani obatebi kwa motomere dibost kusuju kwanda ero mosigoria na bora ancho bwatiga omosigo oichiko chino ochigo chanoro bose sajino ne ko muaminiti na bako botomero mosigo ichanegari lakini abange ngo babara bakora na boko motomera chibesa akorie ta kobekera mosigo so umuchando ino rongo tanyorore mugonde kare twachire ko yebyasi muna wana rigoreria mautari yakirera konyore gari yenke kanta F28 kanyore toko bogore mpaka aga gatara chambiri 2,500 yani 25,000 lakini wana muna mafuta akine tari goriga na ande bacharo kirichiru wisa to igoro wana ko ikeria 28 28,000 ege ntekere ne kabiso muchando mo ntoka ne serikali ya Kisii etokonye ya Kisii County iko toka netia toroserie kiwanja ase chigari chie byasi chikobera oyino ari muchando monene kabisa eria kabere barigereria mangana yechogo nengo riere ko baigorake ekiagera ebyasi bina boko bireta toko bionerie chire yego bikorero ya bidi na ndogende echirende so igonto gwenete ko choga rigo rigete toko igwanana ise ko banga igo bago tobarera kere giasi na botoko nyora asare kiagera ntoriko chitwa bioni byonsi biere Wia kigima omansi umurigereria einero sector yebyasi kurende nabakogendera gusanga na inche gwetera ase na mbiyurega bwa screen yago ontebie ayase chirelio kwenda kwagora chinyanya kwagora ebyasi kwagora avocado naboigo kwagora matoke naki oboncherera bora sense media naki amaguri ya sense media bakindi amaguri wose bayeri omansi umurigereria sanga na inche ekerengera likyago anene mono mna chiskuru chigendete koigurwa nabagonte
tebekera gwachiri gokorera omwana go shopping na ki chinsemo chiri na ki amagori ebinto are inyora asinsemo chi mitandao sensemo ya Facebook nabagotonyera gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube nabagotonyera gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyera gwetera www.ndizitv.or.ke nabaga sensemo ya TikTok nabagotonyera gwetera Ndizi TV News umanchi muri achinga kitogendete gusanga naye asomorobere bwense yoboncherera chinga kingendete gokumanya nare yagokorekana asense itu ya Kenya nabo igona ki oboncherera bogendete koba nabo igona ki serikali ya Kenya agendete kobeka emerobere kwene ki ebirengo byoboncherera byenyere kwa bigokina anene mano ekero to kurigereria ekero boroire bwenyama bwachite koba bogocha asense itu ya Kenya amachiko naro agendete kobaga kubekwa anene monekero kurigereria sector ya tourism ekero kurigereria obonchiririo obuna bwabete ekero buriro bwachita sensitu ya Kenya ni miakeri ya kurumaiga nigo bwabete bokwira nanse ekiagera amasama chikali abegetwe ogoichurira nangwa ganeire igasa abantu bari beme bagani anene monokorwa ase chinsemo chya coast abantu bari gotara korwa chinsemo chesiko gocha sensitu ya Kenya igo ase sector ya tourism yabetege koba affected anene mono korende ekero obuwaira nansa ke nabo igo ebinto koira nabona byarenge korukale nigo sector ya tourism yago keire obokoreri bwabo ekero bakorigereria na kyobonchereri bwarenge omwakori goika omwako yiga bonega nabo gekero bakone kinga kiribireria siasa lyarenga sesencho ya Kenya na ki emebagani etare gokora obonchereri bwabo obuya igo goika bono iga omutinyo igo kianda nigo sector yu yatebiringa asensemo yo bonchiri asensemo yabo nigo banyare ko bakorosi Fridah gusinga Fridah nigo yakinire asekerengo gya emerongo ene igoro yemia abo nabo banyare ko bakorosi ya Fridah ningi kyagarite Fridah yabo ekanyara ko bage gukina bano iga oyisakorigereri obochori ntwakora nabo kera abantu bakagenderera ne byobonchiri bwabo nabo iga abantu bakaira na chinga bono ebinto bikaba nomo ekero kwali kurigereri richi campaign charenge naboroche abantu bari gusunguka chinse chinsemo asokwane kimna banyere kwa baguyakira ekoko nabo igo kwenyorera obubui korende bono iganigo abantu banyere kwa baguyikaransanse nabo igo ebinto byagendereire buna byarenge korukale ekaro kurigereria beach ya Mombasa bono igabuna chiskuru cha siegetu kero kuriye chiskuru cha siegetu ase second term nigo oboncherire bwanyate kwa bogokina kiagera abantu nigo bataritse chinsemo chiria soko genda kwegokia chi holiday nabo igo kurigereria ebinto akero kurigereria nabo igo abantu kuri chinsemo nigo baikirenta sense ya Kenya anene monekero kurigereria emibagani nige gochia twala chi meetings chi international meetings anene monokorwa ase meeting eli ya mais neri international meetings incentives exhibitions and conferences akera abantu bagotwara chi conference chabo echichiri gokorerwa gwetera online nabo igo abantu nabo bagwikaga eri physically nabo igo okoriya segetato ereru kwanyara kwa gokwenekinga business yago sobonchiriri bwabo ngokora muri meeting ya online asenchira eyobotoreru igo gwikira bono iga ase sector ya tourism korengana no managing director wime bagani nigo atebiringa sayo bonchiriri ambuya bole nabo iga sector yo nechikoira na ase yarenge korukale kondo manchi muri atogotigana nayo ntwarara ewikeri yaeta nigo ebengi ya KCB yanyara ko bagekorwa 120 billion gochia ase open tender system OTS ne kiombekerie ko bwatera namane serikali asogane kimna amafuta ngochari ko chinse chiri chesko na gwikira na asense itu ya Kenya kondo manchi muri ere na gwasemete ewikeri yaeta na ki open tender system gochia kora emerobeli yabo kondo manchi muri ere talengoro na ndina bongo koinyoli ekero open tender system ya iruo gochika korase serikali eneki amagori yali ya mafuta gochikorura korase chense chesko nabo igo ekerengo kya mafuta kegolikerige ganire goika sense itu ya Kenya nigo koimuki chikambuni
totebe kambuni ya Toto kambuni ya Rubies echine chigati echiriche kambuni chikwene kinga amafuta ngoikira na license ya Kenya nigo chikorwa totebe kambuni ya Toto nige koruligo liriabo nande inyora nigo bobwenete koruligo liriense kambuni liye koruligo liriense kigima inero ekubua asoko ene kibuna open tender system yanyare kobage kwene kiligo liryo naboigo yachikoya amafuta korwa sensitive ese koruchinse chiesiko na gwikira na sensitive ya Kenya inyeranga ligo lirigo chira amafuta sensitive ya Kenya nigo chikambuni chonsi pichiwanchira namwa ekyo kambuni liye ya moyabwa ase kobeka ligo liriabo lya bene nero ego chikoya gulibaga liyo koleta amafuta naboigo kire kambuni nero yateba nkerengoki ebwenerete gose eganeire gwikirani ekero baletire amafuta like sensitive ya Kenya nigo eserikali egwesona nigati inyona amafuta nabwenete gwakanirwa naboigo nabwenete korusigwa ebango komenya konyore serikali ya rule subsidy inyora ekero omorai wense aso abisi nigatebanga orusiri chi subsidy chonse anene mona se sector ya mafuta igo subsidy enere gwa egokonya ensitu ya Kenya gochigwaka na amafuta ali anyare ko bakagwikira kodinda se subsidy na kichi kambuni chiga chairira amafuta nande nchiraoni na kichigo chigwakanira ya imoki wose yaba irera ko imoki getambukero kyo ko imoki chiloni koruchibengi nabigo ko ene kingangwa kanira bari amaftari inyora chiloni chigaba ko imoki na rato ko imoki loni bosano bwene to gwakana interest ekaro gwakanire interest yetaringa ne serikali gochikokokonya gwakana nayo bwene to ni amaftari oirani subsidy serikali yanya takobage koru alafu oirani chibesa chiri igobano komenya konyoranga amaftani gagendete gokonga sensitive ya Kenya ainaro agokolekana asokone kina amafta anyare ko bakagwikirana sensitive ya Kenya korende ase sector yobosombi gesali goliri amaftali bali gokina igobanyare ko bakonyora umuchando asokone kibuna ngakiyo boncherere bwabo bwabeire bokoba bogotwara umuchanda sinse mochiri ekero ligoliria amaftali ya mentete nigo banyore tumuchando asina barobuye irerete bakini FM onye kwale ko bogoleri 50 bob korwenseme yemugochi aseyende nigo ya bideti banyara ko bakomenta chiringi 200 gose 300 nabaye gose 50 ekera baroki otwaruche babungite chiskuru mbanyore tumuchando ekegero muiboliere niga maitenga FL na tumigete last time nere omwana ndago chigotumeka anyara ko bakagwikira nga korende naintu balito gotumeka public transport anene mono chimatatu anene mono chiboda boda twabere toko minana sana nabana boda boda ekegera nturanyara ko batugwanchirana ngakiri goliri gokina nasangete no mwana boda boda yomo ekerale koerera nakiyoboncherere bwa twaliro bokongu anene mono ekero akorumuaye gocha stage ekerago chikote yo monto ngali goliri akinire na kichi customer chi correspond anene mono saibu na uchumi ya Kenya egendete gokonga yoto yotora sanganere atatebya se sector ya boda boda na ki obonchiriri abwabeire sam Marieta nyengo gujoji morare linde ba kondo kabuna oyogoni emezira kini boda boda ngobara ingera ali azagorogu kesieka azagorogwa magonga ngoja nara kolere down ya boda lakini ujumi ya beire nkongo jidurangi bod bona okonya omuntu na korwa paka marani agote bisiringi 80 oko madenzi ni amoja misini okano ombiri moko kwana naero ombipi tali kokwana naye bona nabatu bwa tobo koma bantu bako boda mabuta atokongerete ale uwanja abanda ajikasa majeto tokwana nabarega tokubadaiba banjera nege toko bade bagwango babuli kubaliana ndoya kintu kubaliana nino mabuta akongire ono abako ngombara zibada boda ipara joni ne jimbe bara muna zidoko ru ngole pia matoka ni molili zama ore nda matoro goja wikata ni anegas unabona kana acha kana za kurunga motaja tayo monda oja watabinga omadai botu ngozi ni 200 bwanga unabona na acha ge nali ne liziringi 40 nagenda omwana ona narwale tali nacho komora emali narwororo wono mbaraje tokorwiri ndanyora customer nchiyo ujumie kongete akara tu anse de boda mbe ya lenge
lakini wona yaje dega igakonga mabuta dominire mono karage kare twanse mbere yarenge wejimaga eyona Biyake gima omanche murigeria obuno boncherera korwa ase secretary ya bodaboda buna bagendete kuerera nabo igo okugania kwabo gochia ase serikali anene mono kweyererirwa rigoriria mafuta korendo omanche murigeria ninchiko kumanya ase oboimena ki ebengi ya Central Bank of Kenya agendete gutwara pressure kubatekana no gokina kwa bantu gusaba chibesiri cheri kabeso nabo igo nakiba koene kinga chibesa chiri gose chireti chiri chokoira ni interest na kichi kirachikoba chikolengana nabo igo kwene kingamba ligo chikumiza abakenya anene mono igo mwanche muri egenda gusangana inche nyona bogo tutumira ujumbe yagenge gwetera sinambe yure gabwese screen yago nabo igo nabo gusangana inche gwetera asinsemo chimitandao asinsemo ya Facebook nabo konyora gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga asinsemo ya YouTube nabo kotonyora gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabo kotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke na sisema chichi ya TikTok na bagotonya gwetera Ndizi TV News humanchi muri tobasa gusukata basakonyegera sangana inche elinde twemanye amange na rayagende takokolekana ase chichiro chido tenda soso mutimo komokigo gingoirana ningomanye amange ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjererigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Fridah Kerubo twerule gokoretera omurubire gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria enyagitari ya World Health Center iyigotoka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Health Center
We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kubwatikana nobonia bwito bwige kigetambe asensemo y'ebintu by'ogutumika estima nigo yaine kigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya light tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize mochieta naine. Na bogu tutarira ime yomo cho Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari. Gosio to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyamara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha chabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika amaryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburuburi bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto koereza bunorwarete wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora omurwire oyo atakere gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo naboku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buye atabo no moyombosa lakini mondo to basambirinya saa yera ari mutundika kuri cyambere yategere nae goru ari entebana ndwari turi kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo Gusii yende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nyagoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire
Jumanne botuko nseye munini suhu ya maragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chia mogaso. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiemana sana omwanchi omulieria na ndengo iralibagiria bene gukwarigania asenseme ya kabere tinga kitogendete gusanga emeyo murubiriga wense iyo boncheria tinga kitogendete kwemanyia nare yagendete kwakorekana ase chichiro cheito inyora sensemo chimitandao sensemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News sensemo ya website na bagotonya gwitira www.ndizitv.or.ke na bega senseme ya TikTok na bagotonya gwitira Ndizi TV News goma nchumulie na bagosanga ekerengeri kiago gwitira sina mbijiriga bwese screen yago umanye na ari yagendete kwakorekana ase chichiro anene mono imeyorogongo ruwa Gusii kondo manchumulie konyara ntaraso asumutima komokeigo na lirangani nchiko kumanya naki ebengi ya Central Bank of Kenya egendete konyora pressure kubwatekana n'ikibesa kiriche kabeso kwende korengana n'iki investors go cha sense ya Kenya nigo batebire buna mbali tayare asoko ena na chibesa go cha serikali magega yebengi ya Central Bank of Kenya gokinia chibesa kirose kireti kiri kibwenete koegwa chingaki omonto agokora likabesa korinde ebengi ya Central Bank of Kenya na nigo yatende niriri chikoli abasegote babuna terigo chikwetania asekerengo keliba begete inyore babegete kerengo gya 14 igoro yemia ikina kekerengo kere standard yoko ene kinga ekero gukora likabesa lyago obwenete kwirani chibesa ase interest yo kore no mwanchi omulieria nigo bagase inego sigikadi chingaki serikali ya Kenya eganire chibesa chinyinge mono kero kurigereria goika omwako olio etete nigo chibesa chiri kabesa chiakinete asekerengo keigoro mono nabiga kero kurengani goika omwako yiga omutinyo gatano na kabiri nigo konyora ebengeri ya Central Bank of Kenya yanyere ko bageko kabesa chibesa chishilingi 93.2 billion eyanyata ko bageko ena na gochi ase serikali kero kurigereria a percentage yo kwirene chibesa cyo nigo yanyata ko bageko kina goika 58.2% eyanyata kwa bagego kinia chibesa serikali yabenete ko irania go ika 160 billion igo serikali yabonega kero ego chuso obugambi nigo bagendete gusigikania na kiba go chikoena na chibesa chiri kabesa guchese serikali ndako ene kinga banyere ko bagokora emirobiri yabene inyore chibesa na chikiregento na chichiko kora ubonchoreria na kichiko ene kinga kimirobiri ya Kenya egendete ko ene kigwa asense ya Kenya ekero kurigereria treasury nigo yabwate 120 billion chichebete demanded korwase chi investors ekanyara kwa bakego kinia ase ekerengo gia 12% igo inyore bengi ya Central Bank of Kenya na barubuti baranchirana asugo chigo kinia chi rates chiri na boigo koene kinga abantu bari bako boro chi osaba kabesa chibesa banyere kwa bako chinyorera ase ekerenge kyu inyora na boigo bari bako koranga digital online lending na barabu asebengi ya Central Bank of Kenya yanyara ko bage kubika amachika bene asoko ne kibna a license kero montongo enyorerale inyore chiabo tala chiabo branch chiabo okash
nchanyara ko bachigo siekire rusiko chinga kibagendete kuringori gwa ngaki biashara byabo bire ebenge ya CBK nigo yanyata ko bakegotebanga obunere nigo bwanyere ko bokoene kigwa ase okoena na chibesege chiga cheri kabeso anene monastinse mo chirichia online kero kurigereria abakenya abange nigo banyare ko bakubikwa ase CRB ekero ebenge yale kurigereria mbalenga bali babekire CRB nabo igo naki ntamsi kichiri chikoerera umuntu nyara ko bakubikwa CRB anene monekero bali ko kurubutuki nigo banyolte nga abasaya abange korwa senseito ya Kenya nabo bako ba lad gosina bako ba incited asogo chikorusia chibesi cheri kabeso ekera abwate deni ndene ndote nabo konyo nabo commentra ni gukuruguru kwanyaranga lideni ndi anyade ko bali gukina nabo igwe karatigairi nonyene kerengo gia 50 bob okonyoranga onyade ko baga kubikwa ase CRB korinde gwikara bono iga CBK teranyara ko bakegu approve tala nabo igo okash nabo igo chabo branch negatie chinde ekegera korengana neli chiko nabo igo korengana no bolingoli bakorete bakanyoranga chikambuni chabene ase chiri chance pitch apply to 288 chikambuni komichoka chia digital online lenders na chinyanya takoba chiko ba approved ase okoene kibinangango na bali chibesa chiri kabeso kondo monchi muri togotikana nayo tokogendera kwimanya ali agendete kokolekana ase chireito ya daraja 2 niko tokoso sector ye chikabeji obone bwe chikabeji na kibogendete koba asensemelia karokota chiro ya daraja 2 abone be chikabeji niko bakuonelia mbarabale yepara na bayigo mbaranyole nsemo yabo yabene asoko ene kibuna ngwenyolera bale libagali okonya chikabeji cyabo niko banyere ko gwetere michande menene anene mano no mugasoko bara nabakonyara chikabeji cha susanire anene kerembule gotwa nabakonyara ngemu guko yanyere kwa bakegukorora chikabeji cyabo nabayiga sense mweli yobulendi batete ngamba bwati bantu bali bakubalindira chikabeji nabakonyara ngachiyombe chegoleiru gose chimboli chenyara kwa bachikoli chikabeji cyabo igombaga nityo bakonya sense meli chinga kitu manyetenga mbaga ndete gochora barayi mbanya to kwa bagochora umurai ya sector iri ya chikabeji ndiri tukoria angyo ngo chibare koena no gose certificate ngo chire koruegwa ase umurai we sector ye kabeji goni nchiko koletre maseyemo naki ase sector ye cabbage bago Kerubo rai nabage tambukiro bayimukiri kyo gochora umurai ase obokoreri bwi myaka 3 eribosio nyara sobora ibiciro nigo bokoira emyaka 3 onye go kwegerere kirego kyago onye kwabere ko gokorega asingia nigo koliteini kirego iki kyago kwanyara kwa bana ndiko comment emyaka 3 eribosio yote turasa sensemo ya kabere ye studio tuimanye nadi agendete gokoreka na ase sector ye chikabeji Asambari yetengore kumama county cabbage nkoni ndase sector ye cabbage chikabeji rero echiko gorumogondo rigoriri kongu togo chaga ye chiro 2020 bune yembwate teiga 2025 lakini mogonde nagorete 20 bono ndo chenga saine koi abana baigoire school tindo chinga ingonyare school fees koru nabwate capital 150 wonige chitigarete 40 sasa moyo korusie bango etogo chobura chibasa chinyinge bana bune togo chogu to chogu por mogondo gocha mpaka aga togo ikero chogu ndori konyora faida mechando bo chabu bora ichire tori kwa busu buya ogo tweru arara basi to koigama chogu igore every day na tabire chogu simbarati gentara to konye gaiga shedi asito koigama chiombe chiko igore rubotuko gochaka saa 2 chiombe chiko igoreru saa 1:30 ngochi gocha mambinanya achine nchene chete galete chirira anongocha na kuminga chiombe ntugete dirinta gete ka oni nkorondo che customer na tigaminyo kengo nerie customer ne ngombe ngo minyokeria ne ngombe ngo sari ngombe nere customer osemboli nere customer angoro kure akerwa maeta wana nkiogoro wana twatwereiru muna maina gokire bana onyifinyere na nkingo chikorika ngombe kaminyoke nkabune kokogoro wana ngakingoko nyakata anga 40 kende nke yogaiga wana ntagetena inkango takogenda umugandi gende tago tokonya muna nje nkore kwende umuganya atokonya togo twewa chiombe chate chandire wana toko mmekichombe twakiranse twabuneka wana muno yego omwana muna kwana omwana aje toko beka tinyene twanya chiombe cyarire wana ngacho totabe lyango mugandi atokonye
Biya kegima omwanchi omurigereria inera secretary echikabe jase baganiti obochenu bwekirengo kigoromono ntumetenga obochenu no bunyencho ase obogima bw'omonto naboigo anene mono buna bali abonye bechindagira anene mona sensemeri cabbage baganiti abantu bali bakwa busa ase chireri banyara kwa bakwenekinga obochenu bwene kirugo ase kirengo kigoro kuri nomwanchi mureto gutigana nayo asensemeri ya Gusii naboigo siaya nigo abonchereria be murunganire kubwatekana n'oboroire goseba oboire oboroire bwa Ebola obanyara kwa bogoika asenseri ya Uganda gwikira bono iga abantu 23 nigo babere bagosiria obugima bwabo kubwatekana n'oboroire bwa Ebola asensemo chirichi ya Uganda ekero oboroire bwa chagete ewikeri ya eta gwikira bono iga abantu barwarite nigo bale 35 noyomo ego abaonchorira korwa sensemeri ya Gusii naboigo siaya nigo bae murunganiri ko cia serikali sebaganiringa ase sector yobochenu kurigereria ensemeri na koenekinga oburiro obu mborambukira korwa enseri ya Uganda ocha senseito ya Kenya kurende nigo abonchorira korwa ensemeri anene mono nigo bakoni ibinto byabo gocha se chinsemo cia Uganda naboigo biri bya Uganda byacha gocha asenseito ya Kenya igekera obo okoererani okukogenderete nigo baoboire mone kegera bagatanga oburiro buna oboranyere ko bokwambukira naboiga se sector yobonjere ne chikoba mono affected astinsemo cia siaya naboigo ensemeri ya Gusii igono gosemeri goitonga serikali chikoimo kigetambukire kyabene boigo konekinga amachiko abene anyere ko baga kubwatigwa alinda konekinga aburiro obumbura atambuka gocha stichiro mete oburire raisi kwenda na ekero koerera ni chibesa ekero mo koerera ni ebinto no burire raisi bo kwambukira ekero kunyoro oburire buri bwa covid ekero bwachete itware gotegunga ko gwesaba amagoko kwenekinga ekero kwenda na chibesa na chibesa chikaraba ni gukwenda na cash watumika nonye mitandao yekerero bune mpesa ilinda konekinga kwakore chi transaction chago chia bene igo okoerera ni uko ni nabo kwaletira ubwoba sinsemo chichia ya nabo Gusii sengenchunga ba oboire ngoburiro bwe Ebola mbo chikotambuka kora sensemo ya Uganda gocha senseicho ya Kenya kono mwancho muri togotigana nayo nigo togosana enda se chire ito ya daraja 2 asobo choli bogendeta kwene kigwa sinsemo chiri asti sector nabo iga se sector ye biasia sector ye chinyanya ase sector ye cabbage nabo iga se sector ye chi avocado amatoke nechi sector chinyinge buna chiri cha mena niko bagendeta kwene kinga bacholire abarai ase emyaka 3 eribosere ndiko kwana no mo chairman omo vice chairman bwechiro ya daraja 2 oyobere asobokoreri bwi myaka 3 nemitinyimeke igoro ikyagira tarakora handover gwikira bono iga baranyara kwa bagochora executive ye chiro gali nechi sector chigendeta gukora obocholi nigo aerete naki babekire merobiri ya bena se myaka ya maegana kyobokoreri bwabera se chireri ya daraja 2 nabo igomero belkibabegeta soko ene kibuna anene mono echira abonchire korwa se chireri ya daraja 2 banyere kwa bakonyora libaga nabo ige section yabo yokoneri ibinto byabo nabo igo kugareya echireri ya daraja 2 kero kurireria ne miga inake igo asabonchirira bande anene mono natwarira abonchirire bya avocado na matoke mbabu atiase bakoneri abonchirire bya cabbage na barobwa sensemo yabo mbabu atiase bakoneri nabo igasaba onchirire bya chinyanya bakoneri ya epale nsemo kondi nigaererete nga serikali ya county ya Kisii chinga kira chigotaka kugali epale iri kegera naro sector yobo sombi nabo igo bonchirire bwo sombi na barobumbu benerete bukina sekerengo kigoro igekero barachikogali epale iri igali yangese chireri ya daraja 2 aboncherere bali bechinyanya mbachiko ba affected mono ekyagara bono nigo bago chikoborwa ase bakoneria chinyanya chiabo nairete naro naki emechando babere bagwetera anene mono naki serikali ya lengororo ye county ya Kisii naki etaimugetie getambo kero kyogotegerera abarai ba lengororo asoko ene kibuna oboncherere ko rwechiro ya daraja 2 wanyare kwa bogokina inyora so oboncherere bwechiro ya daraja 2 tari abantu kurwa sorogongo rwa gusiruka abantu
abantongoro bale kuri chinsemo abantongoro kuri bale chinsemo chichi Tanzania kuri Kongo igo n'abantu abakoro kuri chinsemo chichi isiko banyara kwa bagwikirana asensemeri ya daraja mbili na bayigo gukora ubunchuriria bwabo igo mwanchu muri teto sange nere elinda toerere merobeliki aberega kubeka na bayigo uri tenene ta sensemeri ya abalemavu niga aberega ko enekinga abalemavu na barabumbarati magega aso kwenyole libagalio konia ebintu byabo asechiro ya daraja mbili gatugato sange na barabo batoerera merobeliki babekire nabayigo nkwegerera bale birogo byabo wese babere bagotigera abande bachigosoachi sector ana bayigo ko eneki ngoleta bare amonchoreria asechiro ya daraja mbili basi asa Marieta Ngorgu James ya Kongo bare vice chairman ya daraja mbili market na abeirororese myaka 3 nemeti nyinere yorange 3 twabere tokorera cia daraja mbili market na nituruju mupangirio buna twanzite chire yekare achitenya na watu abange tabanyabya sarabu yakero muntu akanyora sabwe na tokoba abangi na bari bakonchi nyini kwirende yabo abe chinyanya mbabwate se bakone chinyanya semu yabo tokamara kurwa abe bya tukabeke semu yabo oko genda abantu bakoni mari mbabwate semu yabo se bakoba igo tukabange chire ibuya none se utansa abantu tukabeka nore chire atete kyara abantu mbaisa netobos lakini ntu atameta story kunyara kubwati nayo daraja mbili market ntu atakete chire yagachwe esaidi yeri moroje se chinyomba chine chikarero gorari tu atakete chire atebe tu yari kwagachwa yarwe tu 800 million gondo ma tu se company ya chite karu chance tu atwete ko bori buna aba raive chiro bagata goreta chi container ari moroje structure chikaga chiraria chirijo chindu na aba raive chiro tu achikane mabu nero tu arabe tu ntangani ejituta etaje to korea asi ari baganza koreta chi container tugachikana kagere ndukirike karate nena igo to gusaba oburayi bwa chorwo no buya abusomo yaba na simbarati ara tokorera asuna tugenete abu atigoro chire yo egere konya wananchi mo especially abantu bachianga chinya na mitumba abaguturu igo tu atagete yaga achunse igorebe goroba egera abantu bari nabara isanisa kutabwati asa isaine oburi mu isaine egiara na jambiri market anene kero korigereria abarayi bari barenga abakoro nyuma tutaraso nona abantu bari barenga bagusiya abakoro okora busonga ambanye minyigete nawe nona bari barenga atengire ichiro iya abantu mbanya kwete ibibone takorigererwa egera ichiro chito chibanuri egera chisane abakoro byasara daraja mbili market asa East Africa inere market NNP no Nairobi kera nene daraja mbili ebwate tabantu bonzi abakuru Tanzania abakuru Kerase abakuru Uganda bagata bari bintu byababa amananazi nini abakuru n'abakuru kinzamo cyabo kamba kururuguru bantu bakuru naruko county wanze nabako jaga abasongo iye ne chiro ya maana sana ebwana to mushimiwe wetu simbarati gaba na ito una apizwa ansiko kore mirmenia to yanda to kumapongeza na ndo to goteba iga amente egararo daraja mbili unabona musa korigereria garatore ya daraja na ore ni nwa mwacha magotoje musa korigereria daraja mbili abantu abange aneno to kore ya sara bito ase bara esauri asata yo akoro sigwechirana iye ndeke mushimiwa simbarati oyora wa governor akerigereri nabagambia baro bariya nabu obori mubuisa inoba nene enough land egere chire ya daraja mbili esuki gukora bara egera abantu baito banyorisi bakorera biasara gukorera daraja mbili market yito bunere gamorochere very busy ebiasara bigendera tobuya tokubanga n'abandi bari tuwarengo n'abandi ngukibasoba arenge bunanje narenge vice chairman around yeti ndiko tetagero gyane toira abantu okoboko nabaro baranyesuki yes tuonyesukiri nabari bachikoira otokuba okoboke kyara ndo tutunde ko gomurire kende nabora nyore bago chenja amagendo gwitani aitu akorte lakini aitu akorte nento tawota bongera bora yubuya na intundorita yare kwandova ebuna bari twarenga baraya bakoro njasa Marieta Ngorgu Vincent Kibaso nabaka mukajo daraja mbiri gaiga ubora yobo yese myaka 3 yaherire twabakorire
sachinde na gosere tabu na goserete igongo saba banga bere abangoserete nche na babire ese keroge ya disability na tenenerete nande ni ntagete nke boririmo egaranchi konyorera abantu bachigotoka abutora atigere barato konye se section yetu ya disability ese myaka yetatu na konya abantu sachinde babere batatu barabare mafu bakanyora sachinde amabagesi bakoneri abu barorro bono iga abantu mbanya kumbori nganga ibare na baire mboro kinga oyo moyo no yonde yokobera ese chire yiga matuka tu abairorra matambe twakorire oburayo bo twasumbuanarire n'abantu baitomba bwate metwe makongu lakini toko baira buna bari mutori kwayereri muntu toko muira ngora mpaka twaja toikira na buno nyombe eri buno yo minta kwana ija bwata libirira sana kertu anye bangete nabo twanye bangete ngora mpaka buna bona iga abantu bali moroche mali buna bakonya kore biashara mali egasi yango nguya challenge ya tabara tuna mushahara tu yetu arenge kwa kanu faida yo kaneringa kinanyoliro muremavu uri tayari gukora biashara nabongo murige liribaga motari ngaberaga nande sina mubekire tinanya koinyora na begete muntu asegete na muntu taba guchanda bingoseri ukorwo nabongo mubeka okore biashara bya no bosibore nyora na bare buja oyo uri gare gukora biashara kanyolira sare position dingia naba okore biashara byaye ibabone ngendo ko arangurwanere keruge keriba geririana abanya biashara baremafu mbara nyora chisemina bantu baito serikali etakeire bakora chisemina egara abange gosemba soke baiche gukora biashara buna taracheyo to nene ne chiro boigo minta tebe buatete Buganda Tanzania ana chinse chito surrounded mpaka bakwenda bakongo mbarike daraja mbiri abakora biashara igone chire nene tingo tanga Nairobi nene ko bua geko are yendo cho ndaro na bimuge tikenye ngima ne chinse chire isiko igongo saba members bali be sector to bua sector ya cabbage tukatwara mtumba tukatwara changa chinya to bua sector ya juakali esinduete koru singo kore biashara bya nje no mwana juakali to bua ni ukrot to bua abantu ba matoke ntobuate mpaka baka washimbaro aba boda na abande bali ba gochikoboli igongo basabe kura esenjera y'abanyenyekefu tobuaterana na barabu egara torosie chire yeito esetigarrete tobuaterana ne county egara gende mutwe mechando togwetera taracheyi yeito echiro nobo pangi bwa bangi na babako ni chingeni na bakongu barakera lakini bora to kubaita yoko batabiga kwa bekire bobe unabona yanga nyambona ya moize gutira ari amba kabonyora abandi bateregete ipara iguru umondo bakora atagitamino kejire challenge na barachi ko minyoka igonyore gari ya mwetire roje abutu arusiri inza jindo boya biashara byondo bwate chi challenge okoba ya marima bete gosiga ari etunto kumanya buna tu akinete ga daraja na batoro chamara akachiro karenga kanane rero kabeira gake yora ne mechi ogende mechi amobore mu arenge rero bore ubo squatter igonga bete nga challenges chiro chinchiro chinyinge chiro chinto ngako barori gero ribone pare se koremu gari echiga ndoro chinganga iturachi bange buna abantu ba matunda baito gari bakomba etasali mbabu atike gwanja serikali etebwetera nyora burimo boronya niri bune gavana yarengo ronya ndiri yarengo gwake sabu bango na rogore to burimo baba indi bachete kugura abaindi bakagore county kebwate mechando yo mugondo igobono ndobwate shortage ye libagari okoni nyora na ababechi cabbage origere ribuna bare tensa igo bare mpaka uchie paro ko ba ye space buna bone pare ge korua ye go etaga mbara nyora ibaga igo pado kuna shida nyora to ko bogenda ndubwate muchando
Berio ise ko bange gavana gochugo soanto bwatera menero na ande sogokora. Na litora nyare bono buna intua baraya batorensa ntoko nyara gopanu achire yeganya county government tego swaimi. Ebwatia mangana alitoko batebi. Tego atotebie ka baraya baita banane be county amangana banya korere na boya saya ya korera kugaria. Lakini bono na batogo kwana oko batobwate chinda chinene twanda twagirapa. Ngochere atwara muchando lakini bono ko baye gavana yenyi yasote na bira abase ko kore bintu nza chindi bira be tofauti ne gavana yaringi magega. Mbia mana sana omwanchi omurigereria kyagerogendete kubwatia omurubiri bwense yobonchereria imyegeta seni kia Ndizi TV chinga kitogendete gusanga na gukumanyia nare yagendete gukorekana ase chichiro cheto korinde to gotigana nayo yabara ikorwa ase chichiro cha daraja 2 ntochiko koeneke ligo sendo chiko kumanyia na kyobo chori bwabere bogokorekana ase echiro iyo to gotigana nayo ni gongo kumanyibu na chi manufacturers mbari bakorosia ebintu gosibako process ebintu ase ekerengo ekenene auna bakorukwa manufacturers kodinde nigo banyere ko bakoerera na kibara chigotwara omuchando anene mono abantu bali ikire ase chikambuni barachigosiria chigasi cyabo gwetania abantu chiribu emerongo 35 nigo barachigosiria chigasi cyabo asense ya Kenya kubwatekana kune inflation gose ogokina gwe tax gose bango asense ya Kenya inyora ke arengi yanyara ko bakegoteba ngo chirigo kini oborusie bango ase chi manufacturers gosase binto ase kerengo gia 6.3% gose isano nemo nukta isato igoro yemia na babanyara ko bakurugo chikaigo nga abantu gose chikambuni nje chiko kinirigwa okorusi kwe bango kurende kolengana ne kyombe gia Kenya Association of Manufacturers nigo Kenya reko bakegoteba nga barabugukinirwa ebango asinse mochiri elinego ikirani amaganyo akere nigo barachikone kinga banyere kwa bakobuta abantu ekegera niga abantu barachikonyara kwa bagosirie chigasi cyabo elinda kone kinga banyere kwa bagukirani ekerengo keligia kere keganetie inyoro ikira umutinyo gatano na kabere bu mwako yiga nigo ebango ye chibia na boigo spirits ose wines and spirits yanyara kwa bakego kinigwa sekerengo kegoro eke chinga kibagendeta koerera na ki asensemo ya Berlin and Sorghum banyere kwa bakotwara omuchando ekero okochikoligereria obonia ekero babu kineti korwa asekerenge kyogochia osekero bakineti ekerengo gya 6.3% nigo chi sector cha beire chigwa chiko ba affected ekero kurigereria oboni obo nigo bwanyare ko baboko lose chibesi nyinge by 21% na boigo inyora kero chinga kichiri cha COVID-19 nigo sechi sector awo saso bonchoreria banyata bako lose chibesa sekerengo gya 32% na boiga sechi nsemo chiri cha mafta asensemeria oil marketers na baro nigo bagendete korera ase baganetie national treasury enyare ko bage korusia inflation nigo se ogokina kukwa kwebango ekeroro che se oil marketers alcohol and cigarette manufacturers bagenda go sabe serikali enyara ko bage koligereria chinga kibanyara ko bako kinirigwa na barabu asekerengo kya bakanya ko bako kinirigwa ase gwetani 8.5% inyora asensemo yaboni go bali korwa 7.5% yebango igo kolengana na MSMEs batebenga barachiko lose 4.2 billion ase chinsemo chiri bari bakosoki raw materials na boiga se chinsemo chiri cha employment ekera bantu bangi barachiko siri chigasi cyabo niko barachiko lose 15.7 billion ekero koligereria kera bantu chiribu emeronge 35 barachigo siria chigasi cyabo eyunko bwatekana ne kyombegeri gya kam
Kenya Association of Manufacturers na kikiaotanga kerengano no butukibanya reko bagokora amagori aina chikonyara ko bakago agosoko kinuku kwebango ngo chikonyara ko bagokoba affect ya sensemo yabo nabego bachikoene kinga asokuborusi uri bwebango rinde go ikerania machika ali banyare ko bakubuta abantu bake nabo iga sensemo ya Petroleum Institute of East Africa PIA nigo banyara ko bagotanga na barubugo kiniriwa mafuta sensemo yabo ngo chibole koira ni consumer purchasing power abantu bari bagotumika amafuta na borobu ngo chibale koyo gotika kugora amafuta bone kiagera liguri likonya gukinase kera lituko lyabere liko ba affect ya sensemo yabo anene mono bali bagotumika amafuta kera lituko igomba chikoligia chinchira chinya aso gotumika chyobo sombi gose bagotika gotumika chigali batika gotumika boda boda igomba ngoligere bali na barwa sensemo chiri kera research ya nyareko bakego korwase Petroleum Institute of East Africa nigo korokinga ngo chibare koira ninse consumer purchasing power ugo mancho muri tokogendera kuligeria ase chire ito ya daraja 2 sector ye chinyanya sector ye chinyanya yaberege kwe murungani asege kege tambe kubwatekana no koira nanse kubonchereria asechireria daraja 2 nibo bayi murungani nga lero kero kuligeria bonchereria bwabono iga ne me yake ya maiga nigo kampuni ya moyeswane nigeti yare gotebanga korosi processed food korinde asebone ganige ko ligereria ya oni bintu biri na farm produce egati yabo nigo chinyanya chirororo ebitunguo ne binde bano nigo baganirie serikali county ya Kisii weswane nigati nabo igo ko ligereria ekera bakarusirie bango korwase kampuni eyo nekera bakorusie bango korwase chigali chikoreta chinyanya se chiro ya daraja 2 ekera bago kombe achibeseri ngachiko so ase serikali bone gabuno boncherere bwabere bokoira nanse inyore kampuni eyero nigiye kunacha ebango yabo mwako mugima chichire 27000 nabekere kuligereria ekere chiro ya daraja 2 na barabu nigo bakonacha kubwatikana ne gali yaso ase chichiro chiri ose kubwatikana ne crate che chinyanya chenyari ko bachigo so ase chichiro chiri korende ase nsemo yabo bonchoriria mboraba buya mono nigo bwaira nirense kubwatikana ne kampuni eyo mete kampuni eyo nero nigo ego koirera chinyanya so tagete kirikende gyansi tagete nigo ego kobera mbaka gali so tagete kubuga gocha koya korwase echiro ya daraja 2 tigango tusange na boni ya chinyanya gusaba bale suppliers be chinyanya korwase echiro ya daraja 2 na baroba toerere na kyo bonchoriria sensemo yabo bwabeire abantu bomonene nandi nabakwanira imbiya muri mwensi oyo gukwana ni gakoro ku man free ni gongo toka se chiro ya daraja 2 ano bonchori bwane mara mingi nkwenya ko bakorera inche onko ni chinyanya andemo ne chinyanya chuka nkwenya koni wana sense me ye chinyanya ekene ya asemeti yenye angene iga torochenga ya toire challenge yenene tokoreta chinyanya cheke chiro cha nchikuguru cha wunda anemo no chinyanya ka stoko gora etokona liguguru tokomenta ne cost ya para buna mafuta menta woni anye wikiraga akere iguru wono boni bwabo bokon alafu nande obokongu bonda sebo kurwera ntubwate company ya Twiga aga Gusii company ya Twiga musiria koleta umusigo obo yore chinyanya ne bitunguo ne biasi eba kwinya kubogori amone turera barabwekere baikirase bakobe kubangire misigo yabo musiria bakoni liguri bitarengani tia moneri eto nanda nene mono ndo chinge company ya chitego gotoita buna into abanyabiasara kiagara ndoche no inche ngangende kubunge birago ngendeka kiagara tu atemire buna baonia buna bona lera baoni ba minto bande no barega iga mbabwa ati no musigo utatigarende bono bare atiga bache batubwa tsikoni lakini rende nyono koni ukukwa beiro goko nali tukoria lero kene chiana bwate gari naondo che chichire gari ime pakiti chiraguru naoni chianya guseni 10 bono chianya chikomi nyone rebe nyuko kuna che kobe gasia nkongwe kiagera bono tindao ni musigo
aso bwenge company ya Twiga umurayo ito Simbarat ento narenge ko chikogosaba ase county ya Kisii nale ko chikogosaba iga oi yani otorengereri into abaonia suppliers batara chambiri nande mara mingi kwale gwanje rato kwanira tonyore chinga kicyabene otokwanire ekere wato kwanire to kwereso bokongu to bwate ekiagera ndote strike ile bono nogo sieke birabo noko gendanka ekere tuachire kangi togo chigokora ga steyo kake nare ko gosabaiga company ya Twiga otobeke buya temanyenga company ya Twiga iye confirm produce go se konye chindagira chiri process because there is a time bado tebetinga barabuni go bakoni chindagira chiri process nando kwa muda mfupi tukanyora bakoni bakachindagira chiri tokoni echiro akene echiro ito ya daraja 2 ya erire anyore sego chikogenderera iga echiro ito ya daraja 2 ngo chikoerere ekana no muntu uri gutogori umusigo nse nere bo igo nabwato bokongu ogoriro umusigo mbiya mono ngayago chikoni Twiga yatanganire yawo ni ya sare ngo chikoni bakinto bwato bokongu enare gosaba umurai ototegerere mune ndo basabra Gusii tu maintainirie chiro ya Gusii ase miaka karibu 20-30 echire tari ko borumesigo lakini bwana ngo tutore kumia lakini nare gosaba otokonye ase ya ikeire nona abami ndombare gana obaranyare go support ekiagera nabo ndocenga ekene kero monto na umiete ndo nenche na pe na rimbi ya mono barengi murai kwegura manganaya ngole ngina bago chikuwikira kero chikurire Ndizi TV ne TV ito ya bene iye kurusia mangana maya gose basokia mangana maya asengenjo ye county ito ekene echire ya taracha 2 ya beire gokonya mono ensemo ya revenue ase county lakini ngagere tunaomba no iga na bomo experience tie tofauti kidogo kana enje na tuaka na chire obosutari bra butuko na jasai kera ko ninko iyo wano murayo itorende unegweta abangi na bande barerire na abande mbaro abangi bono abande batigire byasara bachireka abana abale batoka seri tukuri ya rero kemere yani bantu mbale ngo buna rero kigari ekyarenge isanemo nande nchigoriri no chinya ya chichire chigarime bakimurayi enjera twakorerere esimba yeito echire yeito yakarire chigari bakasarasini nande chiaera na kero yomo yenda ne riski ya yenka bono kende dikeyo na kende yani echire yeito yaerire chinguru nona ase chiranga bakorera mondo tayo gochikubagoria ikiagera bone byasara byabeirense bakimurayi nare go gosabaiga una abami nto barerire na amanyire ngo chigotegerere Ndizi TV bakitiko monena kutangane na inda akurae keraye gwate beto gocho mureke muneta ayande roche muno gasaine komureka bakini inju na indu omureke na indu otokonye ikiagera bone Twigeye echese chikurwa chiai cherwa mana mobile chiagenda na indu tonyore buna abana bawo twako gusona ngaituko chegoti ntora amanyasi togochi murai tokonye sobosio toiguna ki company ye ko bagose na intuna kitorabe tobekana biyaso tobekana biya ntubuna abani chinyanya twaete ire challenges chinyanya mayane bibuna murigerero tie gari igoro nchonsi bichire gari igoro karamo korigereri se kamera se gari amayane chinyanya chiagundire iro last time last week chinyanya chiagunda dara chengima amayane umurai kwale wanja gavana ochicheri tukeri morioka otokwanere kuna twagochorete muno murai twa intuto maitaya ne taya asetore na ndo iche obetaya asetore otobeke buya na intwegera tumanye nkitogwenire tegokora ekogera twachandekira even rera buna abana baenda chisukuru amaene pino school fees tei amaene muna morigere tintorao ni nyanya gari igoro na intu nkorera tore mugavana bwancho iche tukwane naye oso tokwanere abaoni bonsi badaraja 2 otokwane naye egera tobekane buya munana kie company yere ya Twiga gaiga
monene tigabasen twakwana irabarai batebire ngokwana bari ngorigibare ribaga bakwane n'umurai simbarati na intubona twasoira igase Ndizi TV togoteba ukugani gwitu gaki umurai oiche tukwane naye ase wanja kwa asore itukeri mondioro oiche tukwane naye torere na kitokoba gaiga daraja mbiri nanje ne surprise yetinyanya nanje no muoni bwe tinyanya ande korudara chambiri ibonde mno yogo surprise tinyanya umane pinto bwate challenge sesitinga kichibo cyabono igati wetere byasare ibyeto byetinyanya kurutinga kicyatire kurumaga nabo twakawaniri buya ntwabwata bakomo bonde bwese lakini bono iga twayaitira amange kuruwe company yatwigecha umane mbire rotore twigeye iga yatukurire pi yairire ti customer cheito ntoriko nyanya bakona limbaka abantu kinyomba bono iga ntubwate none ti customer tokona rie tiro gaiga umane baki twari kurira iga umweshimiwa ito simbarati etaya ya ito gaki twakwete tikura gaki umweshimiwa tugukorera gaki tukorera twari kwari gwanje umweshimiwa otorore intwe SSM ye tinyanya ntugane titokorore tugusaba gaki tutegete gukorora otutarire na intuga ye SSM ye tinyanya tugukwanire egere tugotebye mechando ya ito tugwetera bono iga esemo yetinyanya twigeye yatukurire tokona twareta tinyanya twatara na tirotyo weekend mambaka tyagundere gari igoro bo maene ntori ko ngainereri bono iga muna bono iga ntenko enda na karetire tigari sato ngata na tire yemo bono iga timbu ati no ene gari bono ngota nane gusabirira no ene ke barua nane gokora esenge nte company ya twiga ya amfirisisire bono iga bo maene akinare kurira iga umwesi niwe ito simbarati bakianta bakitokorore egero igwebirero byaito ntobwati onde na torote bakietaya yaito naye timbwati amange na iwe na iyo kambwate gakyumurayo ito simbarati naye nkorera ntega kitinyanye titiandagereiri abana na titiko somya abana na tiko barageri keregento netinyanye chimyake menge na itiri lakini bono igese ngento twiga ya tire ya ito ya daracha gasteyo aba murato bwatega iga bonsi mbaka titokora estinyanya bono iga na barabumbire robare bono tosinyire ngo tokorera lakini rendo nto bwato mweshimiwe ito nimaetenga ntokorore moskonto rigetiri tuko na yo rigiri tuko mweshimiwa otito tokwanere egere tumanye ngatokorosie tire ya ito ya daracha mbiri asa marita ngoro kubiteneruri na ngiro mfanya biashara kutoka Jambiri market asa sekta ya nyanya tubwata bokongo banene sana tware gosaba kurumagambo ya tware lakini yike irabonega umujando soire daraja uyuro mujando iwe biashara bya nyanya pamoja ikatubroke farm producer bono most dire section traffic de section yinyanya section yinyanya ntobwato mpangirio ntobwate suppliers wholesalers na wafanyikazi bese dimba kote dimbaro bonsi kuno ntobwata bamura bange sana au bako konya suppliers no sellers bono twari kusabe baba na ito bado twa vera affected aseme dienye na sana kwa sasa mwaka bono agento kego chigo twa affect na ne ke affect ba ke account ya so twa joriro morayo muyo oyo goro Gusii bado so koligeri tuiga tuyere sana individual kogoja ne sekta yinyanya ne sekta ene power as a Gusii county ere sekta yinyanya ogorigereri osuru yoka ndaigereri ndabomo gambirigeri osuru kurumaga osuru yakanga sekta yinyanya pamoja na daraja yose kwa ujumla farm producer osugorigereri na tuiga chibesa chiri ekoru asajia
ekero twakorire analysis azaya tuge ekuru ekoma jeterese ya 27,000 okorigereri every market day in a week tubate 2 days market raja origereri chibesa chibo jo origereri ekero gwaka chichiro chikobaza an a month and a year origereri chibesa ngo chikuru raja origereri matuiga 27 years by year kero gwaka sana digereri ngaye county yeite korigereri tigochi bono abantu aba bakora maandamano bakangaina abantu baito bake bagakora maandamano esaria mangana gete tuko bike bata tuko saria county yao lakini tware gusaba ocho bakataraja ebiongozi na otore ndoto haine ebiongozi kere sekta ne bwate ebiongozi bwae most na sinya abantu awera affected to basako no muntu ndebwenzi face ebiongozi face to face bakoerese umujando babwate na ndo ngere kinyanyeji taritara joka ndobwate daraja ndobwate nyakoe ndobwate suleka na keramu bagario si na keramu ndobwate kere viongo igono wajina jikoni kudaraja tunawasiria na jijiro Joseph ndomanye tenga ki umujando kitobwate igonare gosaba ojoba kadaraja origereri amangame ayako kere county ira nema bono nare kugosa buna ekiongozi twachorete simbarat otoikane echiro yaito etogotanga chiro chinde echira organized lakini bono ekire daraja yabe disorganized bono tware kugosa bojo bakataraja origereri ngikobwa ndete okoreka noro nimeshukuru sana asama reta ngoro kufredi kumochumbe sebedeo mubanya biashara utaracha enje nare gusaba omo sike Paul Simbarat twavela affected asemeti nyeme ketu ya chete Gusii naende abantu abange timanya tinga gusimbaroche lakini astorochi ndorochi nga itorochi gochi omo sike Simbarat twale kugusabege ndeko kerigeri asobogare ekiagera gi affect abafanya biashara imeakisi county mono nonye sub county na jocha vera affected igo nonye tukorameka ndikorameka ngaso ime ataraja yoka tukorameka ime ya Kisii county twale basabege ndiko keri ko umbali because abandaga tuwachete nabo officer urali batatetinga igo bako ni bintu bikuru East Africa igende yeko nga farm product bako under ground mbali ukebeka openly I don't know ne Saudi sasa bako bacha usengendo keke omonene twale wanja urigere ndiko umbali haya nenge kende ngo koratoro bochori bwa chichiro twale basaba ocho fist y'abandaba bachorira umuna barayibe sector mbalimbali bakweresa mange gochime negero bakweresira ryo kumanyanga yugutarira nande nga yugwende okore ebase goikera ayege ndokende para ngorosigwera abandu muna abatokone korre biashara separa ndore no bwo bangaito gochagochia nonye taracha yaberenke wali kuwanjorige ndo munekyo chikule chikwere cyo sector oiko wa fist na andere ndo dorigeri yakegima omwanche murigereria abunabo abonchereria se sectorie chinyanya korase chirere ya daraja mbili nyora na barabuli tkoria angyongo chibale gochora bene omurayobo korase sectori na ninchi kumanya amaraiki bachorire asobokole liwe miaka 3 eribosio korende eno kumakoli korwa musaraba town obeire gakobwatia omurubiri wense yoboncherera nabayigo Boniface Sabuke kora chinsemo chicha TT Mikodera kora chinsemo chicha Homa Bay County obere gakoba imiyomurubiri wense yobonchire nabayigo amashabiki on CP and Ndizi TV barimo berimo kubwatia umurubiri gakorutwa gachagete korubona igatwaikire omoelio nabayigo Elizabeth Matwere nerobeire kagobwatia umurubiri gabwense yobonchirira ngo bayire nirimbya mono sana ase okobera egetaseni kega Ndizi TV oboiga nabo obwansu obomo Gusii nabo inyora asinsemo chiche mitandao nabo tunyara gwetera Ndizi TV News digital sensemeri ya Facebook nabo ga sensemeri ya YouTube nabo tunyara gwetera Ndizi TV News sensemo ye website nabo tunyara gwetera www.ndizitv.or.ke nabo ga sensemeri ya TikTok nabo tunyara gwetera Ndizi TV News woikali tukolia Ijumaa sitokumbira na naro chinsa inye chamambia
rinde ngumanyie na yagendete gukorekana ase chichiro cheitongo kuganiria oburigereria obuya retaria ne Fridah Kerubo na maiga yichikamera soko ene kiuna ebicha na boigerio ira gwikira sore ase nchira ya bene nere John Kebatingo kuganiria rituko ligia. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.